Kita di masa itu Botario Dina Sogut, Dina berangkat kita sebagai semu amang baru membuat tugas dorong itu Tuhata Ima Burnami Dot yang komu Dina terpasu-pasu nasida merdalam mati duduk dengan jala Dina ibu dunia lama munau nunga betul di pasar tabu sobat nyunggu tuhami raja di ula-ulamu mereka lupa tobi dan juga berdaya dok dengan ada di alani marhidesiani atau tong mata puji kuata tujulono asal tong berdaya dok dengan keluarganya anak kota suaksoni nang kipas kami kipas nak kamuna tujulono amang boru saya dapat maka pencapalan melomak nasida jala na tong posrana itu hari namangin nagawe talion nak kahatan nauli ada nadinggat tunasida jadi kusabar mahita menghadapi amang boru dulu no dinau berkeluarga baru nasida ade sabar mahita menghadapi dulu no pas auto itu doi mau matangnya kita jala totong talio nak kapura dauli naringgani unang barna lo jadi kita ade alani ba dono masuk kata nilai dua balitan mabagabe itu madalos sita dua hari ini anak kota itu galing kata kasih tamar si Paulo luar mati nanti kau kujur mari to bini tabian tu dia mau malak kamang baru di sini ada mau persaudian sa disuruh sama tu bertian bunga sa pero di karulau di bagas stadion di mana pasal ada tamu tu kami suat soinang pasal tolong kami dua murid kami sama tu penggalian sama tu parwasa mati sama lima siap kami abang baru putih mah boleh aja mak tapi mah kita daulin aja kan disitu kita mengapur no sama tuh nama ngulung bermula tuh dengan sahabat kita siung diulung dengan sahabat kita sama tuh berulang tenon di nama itu kami yang malas sehingga kita berdua sang tuh punya nama bukan mah tulang kami betong dong gitu. Marula-ula mahita tutu mandok moliante tu amat tani bata didikan di bahasa nai tutu dari demai dari bahasa hak nai tu kita kanuban di pertikino terlalu bima di hamuna buruda ni hula-hula nami razai lugat tobi nasoni hula-hula ni razai do sahudani mau lihat malah popusulo pasaton nami raja nami disudi dengan bahasa munai mahide-hide hata nauli hata naringga naksongoni pasu-pasu gabe pasu-pasu horas na pinasahak muna tu ya anak nami mahide-hide itu tuh marpangiduan matotok kita tu amat tenaga tua di bata asa anggiat yakka saluhurna na pinasa ni setuan na torong amat raja inanta sorifada naksoni saluhurna horong ni hula-hula nami naksoni tahe yakka na makahulong ihami martinangi marbinegi ma amat na martua di bata isahap pun may itong-atongan ni keluarga ni yanakon nami martitahide itu gabe keluarga sitiru mau tujuluan ni arion alani amang raja inak suri pada di partikianon tung mau lihat egodang setuturo pasaton nami tu hamuna angkiat matotong ditangyak muna yung unang masohot tu hami perkelengong muna asa buhay dope tujuluan niya yun ihita na pajumpang gajang matong balita gabe gajang balita horas pigong muna siya kami aga perkelengong muna alani raja nami raja bulu nasa dohonon nami masongon nidok nina dua-dua turtumen na du tiyo-tiyo ina lote hata na uli hata na ringgan napi na sahak muna amat raja inata sori pada songon ima nagsaluhun na hamu horong ni hula-hula nami sayunang mamuba sayunang mamose mati asa sahak basul tutu sahak ma dibuang kolena sahak ma titigaras togo may tutu di rodang bulan nunga sahak tutu ulau tau lahon di bagasan dami dohon las di roha nasihat Tuhani
Sahak mahita tu panggabian, sahak matu parhorasa. Matutu. Asa sohon hata parpuri pangapuas yang kami, asa hormos tinggo tanduk magitu tu sisapang nawalu. Manggagak mayantong di balian di huta may marangal-ngalu. Hata na uli hata na ringan na pinasahak mo na sa luhuna. Amat raja inata soripanan na soniya sa luhuna hamu horong ni hula-hula namin. Buhami may hot martongan ni Jabu. Oras madihita sa luhuna. Oras. Songoni ma dihamuna donga sa hutan namin. Naksoni donga sa hutan ni hula-hula namin. Asa mangarari mahamuna amang raja inang soripada. Asa roha may padabot kamu dinalaw